A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun yang tersebut di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah, lagi muwafaqah dengan kitab Ihya Ulumuddin yang diriwayatkan Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, maka bahwasanya Nabi kita bersabda ia bagi Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, "Hai mamaku," ya, meunan. "Adalah aku memberikan akan dikau, adalah dianugerahi Allah Ta'ala akan daku. Aku sembahyangkan akan dikau pada tiap-tiap hari sekali. Dan engkau sembahyangkan akan dia pada tiap-tiap hari sekali. Dan jika tiada kuasa engkau pada tiap-tiap hari sekali, maka hendaklah engkau sembahyang akan dia pada tiap-tiap Jumat sekali. Dan jika tiada kuasa pada sembahyang sejumat sekali, maka hendaklah engkau sembahyang akan dia pada tiap-tiap sebulan sekali. Dan jika tiada kuasa engkau pada tiap-tiap sebulan sekali, maka hendaklah engkau sembahyang akan dia pada tiap-tiap setahun sekali. Dan jika tiada kuasa engkau mengerjakan pada tiap-tiap setahun sekali, maka hendaklah engkau perbuat sembahyang akan dia pada seumur hidupmu sekali jua. Dan jangan engkau tinggalkan sembahyang tasbih ini, hai mamaku. Mudah-mudahan diampuni Allah Ta'ala sekalian dosamu dan sekalian kesalahan pada awalnya dan akhirnya dan baharunya dan lamanya, disahajanya atau lupanya, nyatanya atau tersembunyinya, besarnya atau kecilnya. Dan jikalau ada dosamu itu sebanyak buih di lautan, dan sebanyak kerisik di bumi, dan sebanyak daun kayu yang di dalam dunia ini sekalipun, niscaya diampuni Allah Ta'ala jua, insya Allah Ta'ala, dengan berkat sembahyang tasbih ini." Ya, meunan. Jadi, dalam saboh riwayat yang dituangkan dalam kitab-kitab fikah, baik dalam kitab Tuhfah atau kitab Nihayah, maupun dalam kitab Ulumuddin, ya, Ihyaul Ulumuddin, nyan geupeugah di sinan yang bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugah bak Saidina Abbas, dan Saidina Abbas geupeugah bak mak geuh. Putra geupeugah, "Hai mak lôn, hendaklah neuseumbahyang di droeneuh deungon seumbahyang nyoe, yaitu seumbahyang tasbih. Hendaklah di droeneuh neuseumbahyang tasbih nyoe tiep-tiep uroe sigoe. Apabila hana mampu sigoe, maka sigoe Jumat sigoe. Jikapun droeneuh hana mampu sigoe Jumat sigoe, maka sibuleuen sigoe. Namun jika droeneuh pun hana mampu sibuleuen sigoe, hendaklah hai mak lôn neuseumbahyang sithon beuna sigoe, hai mak hai. Jikapun dalam sithon droeneuh han ék neuseumbahyang meusigoe, maka hendak jih hai mak lôn neuusahakan," geukheun Saidina Abbas bak mak neuh, "neuseumbahyang dalam seumur udeb droeneuh sigoe beuna, hai mak hai. Karena deungon seumbahyang nyoe, droeneuh akan geupeuamphon insya Allah lé Allah Ta'ala mandum desya droeneuh." Nyoe kheueh nyang geukheun deungon seumbahyang tasbih. Peue desya droeneuh nyan desya rayeuk atau desya droeneuh desya ubit? Peue desya droeneuh nyan desya deuh ataupun desya droeneuh nyan desya nyang teusom? Peue desya droeneuh nyan desya nyang galom neupeubuet ataupun desya nyan desya nyang akan neupeubuet? Peue desya nyan keu desya nyang ka lheueh neupeubuet? Dan peue desya droeneuh nyang peubuet nyan adalah desya nyang paleng le that-that, sehingga hai tabileueng lé seule buih di lautan dan seule ôn kayèe nyang na di bumoe nyoe, nyang namun seuluruhnya insya Allah akan geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon beureukat neuseumayang tasbih nyoe, hai mak hai. Nyang ban geukheun di Saidina Abbas bak mak neuh. Nyan berdasarkan dengan hadis Rasulullah nyang bahwa nyan kheueh keulebihan seumayang sunat tasbih. Maka di bak nyan geutanyoe hana pernah takubah seumayang sunat tasbih. Ka han ék siuroe sigoe, karena brat mungken sibuleuen, han ék sibuleuen sigoe, ka kheueh sithon sigoe, rab puasa keunan sabe peugah tasbih biasa jih. Bak 15 Syakban, ka nyoe, bak 15 Syakban sigohlom troh Ramadan, meusti na geuseumayang tasbih di meulasah, ka nyoe, atau di meuseujid, nyan tajak nyan. Karena deungon seumayang tasbih nyoe, insya Allah adalah geupeuamphon seuluruh desya tanyoe lé Allah. Hana meucéh keudeh tajak seumayang tasbih tajak u meulasah. Adak tapeubuet sidroe di rumoh jeuet. Malah nyang geuyue peubuet adalah sidroe hinoe di rumoh, kon meuramé-ramé meulasah. Nyan ban. Man pakon cit ureuëng geujak peubuet ie meulasah ramé-ramé? Karena geulazemkan lagée nyan supaya ureuëng bék tuwoe. Man seandai jih hana geupeubuet ramé-ramé lagée nyan, ka keuh ureuëng tuwoe laju. Meunyoe na sidroe-droe nyang malem na seumayang, nyang hana malem ka keuh malang laju. Hana seumayang. Nyan meunan, maka jih geupeubuet meulasah. Nyang geusunatkan kon ramé-ramé lagée meulasah, tapi sidroe rumoh. Oh, ka tapeubuet ramé-ramé lagée meulasah, jeuet teuma, jeuet cit nyang namun. Nyan adalah geupandang rot le manfaat jih. Ya, rot le manfaat jih. Karena meunyoe geupeulaku lagée nyan, ureuëng akan teuingat. Ka termotivasi untuk melakukan seumayang sunat tasbih, walaupun keudeh hana geupeubuet di rumoh sidroe, insya Allah meunyoe lagée nyan ka bak meuron-ron ka jak. Ka lagée jiéh dalam, ka lagée trueng dalam jiéh, ho nyang meuron-ron ka geujak di ureuëng. Han peulaén na tingkat nyan mantong ka jeuet daripada hana sama sekali. Ya, seubeutôi jih nyang geuanjurkan adalah seumayang sunat tasbih nyoe sidroe di rumoh inoe. Ya, sidroe mantong seumayang inoe. Nyan ban beujeuet teuh seumayang tasbih, jeuet seumayang tasbih. Beujeuet teuh, meurunoe cara jih. Ya, meunan. Bék preh keudeh watée na geuhôi meulasah seumayang tasbih sithon sigoe nyan pih meunyoe udeb sithon nyoe. Thon keu kadang hana udeb ilée paki. Ha. Bahkan teuma geulazemkan bak Syakban di ureuëng karena nyan memang geuneuk sambot Ramadhan. Hinan geutuka buku. Hinan geulazemkan lah seumayang tasbih di meulasah. Nyan ban geupeulaku. Keu nyoe. Uroe nyan adalah 15 Syakban geutuka buku catatan amal geutanyoe lé Allah Taala, maka jih deungon ampunan laju tanyoe tatôb buku nyan. Maka jih seumayang sunat tasbih meulasah. Nyang seubeutôi jih kon meusti bak 15 Syakban tapeubuet tasbih. Tapi beutiep-tiep uroe. Oh, hana mampu sibuleuen sigoe, si Jumat sigoe atau sigoe minggu sigoe. Hana mampu si Jumat sigoe, sibuleuen sigoe. Hana mampu sibuleuen sigoe, sithon sigoe. Barô lagée lôn peugah saat nyoe. Ha, maka jih meulasah geucok inisiatif bak 15 Syakban. Karena uroe nyan uroe teutuka buku catatan amal geutanyoe lé Allah, sehingga lampah beutatôb deungon keuampunan dosa. Berarti meunyoe na taseumayang tasbih bak 15 Syakban, nyan buku catatan amal tanyoe nyang ka u likot, nyang ka sithon, nyang ka leupah, geupeuampon lé Allah, han pat geupeugah. Ka nyan, maka jih beuna taseumayang tasbih dan hana meucéh bak 15 Syakban keudeh. Nyan meunan. Jinoe takalon cara taseumbahyang sunat tasbih. Demikianlah takbirnya, kiban cara takheun usalli bak seumayang sunat tasbih, usalli shalatat tasbihi arba'a raka'atin sunatan alayya adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Meunoe hai. Seumayang sunat tasbih meunyoe uroe peuet rakaat. Sikalian tapeubuet. Maka kheun, pat geukheun usalli sunnatat tasbih arba'a raka'atin, nyan pat geupeugah. Arba'a raka'atin. Peuet boh rakaat. Pakon geupeuman meulasah geuseumayang dua boh rakaat tasbih karena malam. Meunyoe taseumayang uroe, karena seumayang sunat tasbih nyoe jeuet tapeubuet malam, jeuet tapeubuet uroe. Meunyoe taneuk peubuet uroe, dum jan jeuet. Nyang bék bak watée tahrim, dum jan jeuet taseumayang tasbih nyoe meunyoe bak watée uroe. Ka, tapi deungon catatan taseumayang jih sigoe dong mam peuet boh rakaat. Ya, ilôn na pernah lôn peubuet sigoe dong mam peuet boh rakaat. Nyan dum jan jeuet taseumayang seulagi bak watée tahrim. Seumayang sunat tasbih meunyoe uroe. Kiban? Hana duek tahiyat awai jih. Hana. Ya, hana duek tahiyat awai jih. Watée bak peue hana duek tahiyat awai? Bak peue tu kat nyan? Bak peue boh rakaat? Na, bak peue boh rakaat na. Meunyoe uroe, lagée taseumayang biasa, cuman ijih tasbih sagai tatamah. Peuet boh rakaat sigoe saleuem. Ya, nyan meunyoe seumayang tasbih uroe. Ya, meunyoe malam laén lom. Meunyoe malam dua boh rakaat tanpa tahiyat awai. Meunyoe malam, beuh, meunyoe malam peuet boh rakaat tanpa tahiyat awai dan tatamah inan tasbih. Nyan ban perbedaan seumayang sunat tasbih uroe ngon ma. Nyoe adalah sunat tasbih taseumayang uroe geupeugah. Maka jih arba'a raka'atin geukheun. Ka ya, hana geukheun raka'ataini. Meunyoe malam usalli sunnat tasbihi raka'ataini. Ya, meunan. Sunatan lillahi ta'ala. Ya, meunan. Tapi meunyoe malam, meunyoe uroe, arba'a raka'atin. Meunyoe malam, raka'ataini. Ya, meunan sagai. Usalli sunnat tasbihi arba'a raka'atin sunatan alayya lillahi ta'ala. Nyan meunyoe uroe. Meunyoe malam, usalli salat tasbihi raka'ataini. Ha, sunatan alayya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya saja aku sembahyang sunat tasbih empat rakaat, sunat atasku karena Allah Taala, nyan meunyoe uroe. Ya meunan. Sajan lôn seumayang sunat tasbih peuet rakaat, sunat lôn karena Allah Taala. Ataupun sajan lôn seumayang sunat tasbih peuet rakaat, tunai karena Allah Taala. Allahu Akbar. Nya meunan jih sunat tasbih. Nya meunan bah. Kamoe cara kheun usolli jih. Ka, óh lheueh nyan kiban teuma lam adalah yang di dalam, oh, karena Allah Taala. Adalah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Nyoe keuh nyang taniet dalam takheun Allahu Akbar. Sajan lôn seumayang sunat tasbih peuet rakaat meunyoe uroe, tunai karena Allah Taala. Meunyoe malam sajan lôn seumayang sunat tasbih dua rakaat, tunai karena Allah Taala, dapat lheueh tasaleuem, dapat dalam. Takheun lagèe that. Ya, meunan bah. Nyan keuh nyang taniet watèe Allahu Akbar. Kiban? Gat, kiban gat lam. Ya, mana? Mampan ni dah bagi ureueng. Cukup trép dah seumayang. Ya. Kemudian daripada sesudah itu ditakbir dan membaca wajjahtu. Kanya watèe ka lheueh tatakbir meunan, Allahu Akbar. Ka lheueh takheun usolli, kena Allahu Akbar. Nyan takheun laju, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyan takheun sampai habéh. Takheun nyan bah. Dan dibaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Ka lheueh takheun, ka habéh takheun doa iftitah nyan. Nyan takheun laju, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Dan dibaca, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Lagèe seumayang biasa. Cuman sagai bak rakaat phôn adalah watèe taseumayang tasbih disunatkan takheun surat Alhakumut Takatsur. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im. Nyan sunat takheun lagèe nyan. Ha, nyan watèe rakaat pertama hingga akhirnya. Dan pada rakaat yang kedua, kan ka lheueh bunoe rakaat phôn adalah takheun surat Alhakumut Takatsur. Bak rakaat kedua, wal asri takheun. Wal asri innal insana lafi khusr. Ya, sampai akhirnya. Dan dibaca ayat pada rakaat yang ketiga, kan ka lheueh nyoe nyang cerita jih nyang peuet boh rakaat sekalian. Adak malam nyang dua-dua boh rakaat, ayat nyoe cit taba. Nya meunan, teutap bak rakaat phôn Alhakumut Takatsur, rakaat kedua wal asri, bak rakaat keulhèe qul ya ayyuhal kafirun bak rakaat keulhèe. Meunyoe bak malam, watèe tabeudôh phôn, bak rakaat keulhèe, tapi watèe tabeudôh keudua keunan. Bak rakaat phôn, watèe tabeudôh keudua, meunyoe malam, nyan takheun qul ya ayyuhal kafirun. Meunyoe bak uroe taseumayang uroe, watèe rakaat keulhèe, takheun qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, sampai habéh. Hingga akhir. Dan pada rakaat yang keempat, bak droe bak terakhir adalah tabaca qul huwallahu ahad hingga akhirnya. Nya meunan. Ka, jadi kesimpulan jih adalah watèe taseumayang sunat tasbih nyoe, bak rakaat pertama disunatkan tabaca surat Alhakumut Takatsur, bak rakaat kedua disunatkan takheun surat Wal Asri, dan bak rakaat nyang keulhèe disunatkan takheun surat Qul ya ayyuhal kafirun, dan bak rakaat nyang keupeuet disunatkan takheun surat Qul huwallahu ahad. Baik sembahyang nyang takerjakan uroe maupun sembahyang nyang takerjakan malam. Titik. Na muphom? Nya, meunan. Ka ilèe nyan? Ka na peureulèe? Hana, lanjut. Ya, kemudian ya kan? Kemudian daripada itu dibaca tasbih 15 kali. Nya, watèe ka lheueh takheun bunoe. Watèe tadong keunan, ka lheueh takheun Fatihah, ka lheueh takheun ayat, maksud contoh nyoe bak rakaat pertama. Ka lheueh takheun ayat, Alhakumut Takatsur hatta ka habéh. Ka. Ban habéh takheun ayat, langsung takheun tasbih. Padum goe takheun? 15 goe. Kiban tasbih jih, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyan takheun. Padum goe takheun nyan? 15. Watèe lheueh takheun Fatihah, lheueh takheun ayat, nyoe teutap takheun 15, 15 goe. Ingat beuh, watèe tadong Baik itu rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, sampai rakaat keempat. Óh lheueh takheun ayat, teutap hinan tabaca 15 geu ata lagée tanyoe. Subhanallah nyan. Ya, 15 geu. Kemudian maka dirukuk. Ya, meunan. Ka lheueh takheun 15 geu, maka óh lheueh nyan tarukuk. Bak watée tarukuk, maka dibaca pula tasbih 10 kali. Nyan bak watée tarukuk, maka takheun tasbih jih adalah 10 geu. Ka, lôn ulang. Bak watée tadong, lheueh takheun Fatihah dan lheueh takheun ayat, setiap rakaat watée tadong, lheueh takheun Fatihah dan lheueh takheun ayat, teutap nyan tabaca tasbih 15 titik. Bak watée tarukuk, ya, tarukuk. Bak watée tarukuk, nyoe sunat takheun tasbih 10 geu. Ka muphom? Ka. Maka i'tidal, nyan watée ta-i'tidal, sami'allahu liman hamidah. Dibaca pula tasbih 10 ka. Inoe pun 10 ka. Na muphom? Nyan takheun subhana rabbiyal azim sigohlom jih. Sigohlom tasbih. Tasbih. Dan tasbih jih pijat cit. Takheun subhana rabbiyal azim pun sunat. Ilée. Ya, meunan takheun subhana rabbiyal azim ilée, óh lheueh nyan baru tasbih padit geu si 10. Watée takheun Fatihah 15, watée tarukuk 10, watée ta-i'tidal 10, óh lheueh nyan lom, kemudian maka sujud, tak tasujud uyueb lam ateueh tika. Nyan padit geu, maka dibaca pula tasbih 10 lom, ka. Maka duduk antara dua sujud, taduek lom, taduek antara Rabbighfirli warhamni wajburni. Óh lheueh takheun ata nyan, takheun tasbih lom, padit geu si 10 lom. Ha, 10 kali. Kemudian maka sujud yang kedua, tasujud lom yang kedua. Inan lom tabaca tasbih 10 geu teuk. Ha, pula. Ditasbih pula 10 kali. Maka duduk istirahat. Nyan na taduek istirahat hinan. Nyan beda ngon seumayang biasa. Meunyoe seumayang biasa, seumayang wajéb, atau seumayang sunat-sunat nyang laén ka hana taduek istirahat. Langsong lheueh tasujud, lheueh taduek antara dua sujud, tasujud lom, langsong tabangkét tadong. Tapi meunyoe bak seumayang sunat tasbih, taduek istirahat ilée hinan lom. Lagée taduek takheun Rabbighfirli warhamni wajburni. Óh lheueh tasujud, taduek dua geu inan, taduek lom sigoe teuk, takheun tasbih inan seubanyak 10. Óh lheueh nyan barô bangkét dong lom. Na muphom? Na muphom? Nyan rakaat keudua nyan teuk, lheueh takheun tahiyatun, tahiyat awai mi. Tasbih lom. Tasbih lom, nyan geulantoe istirahat bunoe. Na muphom ka? Ya, ban. Tasbih lom, tadah lheueh nyan barô tadong. Tadong takheun lom Fatihah. Tahiyatul akhir pih lagée nyan. Tahiyatul akhir lagée nyan. 10 geu mandum. 10 geu mandum. Ya, bak tahiyat akhir pun 10 geu. Ya, meunan ka muphom. Ka. Jadi meunoe, taulang sigoe teuk. Taulang sigoe teuk. Cara peubuet jih adalah, bak rakaat peurtama takheun surat Alhakumut Takatsur laén saban mandum. Óh lheueh nyan takheun tasbih 15 geu. Di setiap rakaat nyang tanyoe lakukan adalah harus watée tadong teutap sunat takheun tasbih 15 geu. Setiap rakaat beuh. Ya, setiap 15 geu. Dan di tempat yang lain selain daripada lheueh Fatihah, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara sujud dan duduk istirahat, nyoe adalah beutakheun 10 geu. Hanya di tempat watée lheueh tabaca Fatihah di takheun ayat, bak hinan takheun 15, laén mandum-mandum 10. Nyang ka teu'oh cara peubuet. Nyang ka teu'oh kon, hana payah preh keudeh buleuen rab buleuen puasa tajak u meulasah. Boh, hana payah preh keudeh. Nya, meunan langsong laju tajak seumayang keudroe di rumoh. Dika meuhana buet teuh, daripada tameu'en HP, daripada tameu'en chip, ya, tameu'en game, hana mampu meucap, beudôh seumayang tasbih. Boh? Ya, meunan. Nyang ka muphom meunan kan? Cara-cara peulaku jih ka muphom kah? Ha, ingat boh, rakaat phon Alhakumut Takatsur, rakaat keudua adalah Wal Asri, rakaat keulhèe adalah Qul Ya Ayyuhal Kafirun, dan rakaat keupeuet adalah Qul Huwallahu Ahad. Nyan ingat, ingat ayat nyan tabaca disunatkan. Oh, taneuk baca ayat laén, jeuet cit. Nyan nyang disunatkan. Kemudian maka duduk antara dua sujud, oh, ka rhah. Oh, 10 kali. Maka jadilah bilangan tasbih itu di dalam satu rakaat 75 tasbih. Jadi watée tahitong, watée jumlah tasbih setiap rakaat nyang talakukan beuna 75 boh tasbih. 75 goe tasbih beuna. Ka, simak keunoe. Watée takheun Fatihah 15. Boh. Rukuk. 10, 25. Iktidal, 10, 35. Sujud, 10, padit, 45. Duek antara dua sujud, 10, 55. Sujud lam keudua, 65. Duek istirahat, 75. Beuna. Ya, kamoe ho. Pokoknya nyang peureulèe tanyoe peugah, setiap rakaat beuna tasbeh tanyoe jumlah jih adalah 75 goe tasbeh. Rakaat keudua, 75 boh tasbeh cit. Rakaat keulhèe, 75 boh tasbeh cit beuna. Rakaat keupeuet, 75 boh tasbeh cit beuna. Jumlah mandum beuna 300 goe tasbeh. Berarti bak rakaat keulhèe taduek lam istirahat, Umi? Ya. Jumlah keempat rakaat beuna tasbeh adalah 300 goe tasbeh. Nya meunan jih. Apabila tuwoe teuh, maksud tuwoe teuh, pangai, padit lé ka lhèe 15, lhèe 10 lé. Alah padit ka lé. Sang rukuk peuet 10, bunoe bak kudong tuwoe, maksud tapeugah. Nyan tatôb tasbeh nyan bak rakaat nyang laén. Nyang peureulèe taneuk peugah, jumlah tasbeh watèe ka lheueh taseumayang tasbeh nyan beuna 300 boh tasbeh. Beuna. Oh, ka tuwoe teuh bak rakaat nyoe, tatamah bak rakaat laén. Jeuet-jeuet, nyang keu lagèe nyan geuyue. Jeuet lagèe nyan. Kadang hana teuingat tuléh, Umi. Kiban hana teuingat tuléh. Hana teuingat tuléh, duduk ke dasar. Ah, tingkat zan mantong padit goe dah. Tacok-cok mantong. Sang limong goe nyoe. Maksud cok di antara 5, 10. Antara 10, 15. Maksud cok tu. Nyan tacok juang 10. Ya, meunan. Ha. Takheun ju lom, takheun ju limong goe teuk. Ya, meunan cara jih. Pokok jih jumlah tasbeh jih beuna 300. Peuet boh rakaat beuna 300 boh tasbeh. Jika sumbeng hinoe atau tuwoe takheun hinoe ataupun niet takheun hinoe, maka tatamah bak teumpat nyang laén. Tuwoe takheun watèe tasujud, tatamah bak watèe tarukuk. Tuwoe takheun watèe iktidal, tatamah bak sujud. Meunan lah kira-kira. Na muphom? Ya, meunan. Maka jadilah jumlah tasbih itu di dalam empat rakaat 300 tasbih. Empat na geupeugah. Dua awai nun surah, ha? Ya, man. Maka, dan jika adalah yang tinggal tasbih itu daripada rakaat yang pertama, lagèe lôn peugah tanyoe, maka dibaca pada rakaat yang lain, supaya sempurna bilangan tasbih 300, lagèe lôn peugah tanyoe. Awai lôn surah dudoe lôn baca. Ya, meunan. Nyang ka lagèe nyan jih. Nyang meunan jih. Ka muphom lé masalah seumayang sunat tasbeh? Na peurtanyaan? Na peurtanyaan? Talanjut ka sinoe. Sinoe? Ya, jadi beumuphom sipu-sipu lé jih. Tapi lanjut-lanjut laju, untuk ka hana meuho lé. Ya, talanjut keu teuma. Ya, jadi meunan beuh peulaku, bèk sampai tapreh mantong tanyoe sithon sigoe meunan taseumayang meulasah. Hana seumayang meulasah kadang geugantoe ngon sunat taubat. Ka hana laju tanyoe. Padahai rumoh jeuet teuh tapeulaku, tapeulaku ju keudroe teuh, meunyoe mampu, meunyoe hana buet teuh ka. Abak nyan treb jih peukara seumayang tasbeh keu treb. Tarukuk kok treb, ta'iktidal kok treb, tasujud kok treb. Kana le that takheun tasbeh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. 15 goe sigoe takheun. Ka treb. Nasib bak teumpat-teumpat laén, 10. Makanya, treb cit. Ya, meunan lah. Pasal inoe, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi turja'ul umur.